musi wejo mwishirahamwe rya basketball mu Burundi niho hasozegwa inkino zari zigize imisi ziba mu gikombe CRDB Cup catunganijwe n'ishirahamwe rya basketball mu Burundi bafadikanije ni banki CRDB Bank. Ivyo birori bikaba vyari vyatewe iteka n'ubusanzwe arongoye ishirahamwe rya basketball muri Afrika Anibare Manav ariko agendera Uburundi kuva ku musi wa gatandatu. Uwo arongoye ishirahamwe rya basketball muri Afrika Anibare Manav yarakeje abarongoye ishirahamwe rya basketball ku ntambwe rigezeko yongera yipfuriza umugwi URUNANI kuzovyifatamwo neza mu nkino zigiye kuba muri Afrika y'Epfo za Bare Elite 16. Mwijambo jiwe kandi yongeye amenyesha ko intumbero nyamukuru yamuzanye ngaha mu Burundi ko ari kwirabira n'amaso yiwe aho iterambere rya basketball mu Burundi rigeze, yongera ashimira umugwi wa New Star kukuntu wigenjeje mu nkino zo gukurakuranamwo za bare. Izo nkino zari zigize imisi ziba zikaba zarangiye umugwi w'urunani ari wo utahukanye igikombe utsinze umugwi wa Dinamo amanota 68 kuri 40 ku ruhande rw'abagabo, nayo ku ruhande rw'abapfasoni umugwi wa Gazelles akaba ari wo watahukanye igikombe utsinze umugwi wa Gladiators amanota 58 kuri 39.